オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。Bonjour à tous, c'est Adrien, professeur chez Ensemble en français. Minasan konnichiwa, Ensemble en français フランス語講師のアドリアンです。Comment allez-vous? お元気ですか？本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、アドリアンがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は2月にデビューされたカミーユ先生をご紹介します。Aujourd'hui, après avoir vu que beaucoup d'élèves confondaient ces expressions, nous allons explorer la différence entre 4 expressions très utilisées en français. Le monde, du monde, tout le monde et le monde entier. 今日は多くの生徒が混同していることに気がついたフランス語でよく使われる4つの表現Le monde, du monde, tout le monde, le monde entier の違いを見ていきたいと思います。Le monde. L'expression le monde désigne généralement la planète dans son ensemble ou l'ensemble de la société humaine. Elle peut aussi être employée de manière plus abstraite pour parler de la totalité des choses qui nous entourent. Le monde は通常地球全体や人間社会全体を指します。また、より抽象的な意味で私たちを取り巻くもの全体を表すこともあります。Par exemple, 例えば、Le monde est en constante évolution. Le monde est en constante évolution. Le monde est en constante évolution. 世界は絶えず進化しています。Du monde. Employé avec l'article partitif du, l'expression du monde est souvent utilisée pour indiquer une quantité indéterminée de personnes. Par exemple, quand on veut dire qu'il y avait beaucoup d'individus quelque part, sans pour autant signifier la totalité ni la quantité précise. 部分冠詞 du を用いた du monde という表現は不特定多数の人を示すために頻繁に用いられます。例えば、総数や具体的な人数を意味せずに、ある場所に多くの人々がいたと述べる際などに使います。Par exemple, 例えば、Il y avait du monde au centre commercial ce jour-là. Il y avait du monde au centre commercial ce jour-là. Il y avait du monde au centre commercial ce jour-là. その日、ショッピングモールにはたくさんの人がいました。Tout le monde. L'expression tout le monde signifie chacun, toutes les personnes. Elle englobe la totalité des individus concernés, mais attention, c'est une expression au singulier et le verbe doit être conjugué au singulier. On la traduira par minna en japonais. Tout le monde という表現はそれぞれの人またはすべての人々という意味を持ちます。この表現は対象となるすべての個人を
含んでいますが、注意すべき点として、文法上は単数として扱われるため、動詞は単数形で活用しなければなりません。日本語ではこれをみんなと訳します。On dira par exemple, 例えば、Tout le monde a aimé ce film. Tout le monde a aimé ce film. Tout le monde a aimé ce film. みんなその映画を気に入りました。Mais on ne dira pas Tout le monde ont aimé le film. とは言えません。Le monde entier. L'expression le monde entier insiste sur l'exhaustivité en désignant l'intégralité de la planète et, par extension, de ses habitants. Elle apporte une nuance d'universalité. Le monde entier という表現は地球全体、さらにはその住民全体を示すことで包括性を強調しています。また、普遍性のニュアンスがあります。Par exemple, 例えば、Le monde entier a suivi la Coupe du Monde. Le monde entier a suivi la Coupe du Monde. Le monde entier a suivi la Coupe du Monde. 世界中の人々がワールドカップを観戦しました。Ou encore, または、Mon voisin a voyagé pendant 1 an. Il a pu visiter le monde entier. Mon voisin a voyagé pendant 1 an. Il a pu visiter le monde entier. Mon voisin a voyagé pendant 1 an. Il a pu visiter le monde entier. 私の隣人は1年間旅行し、世界中を訪れることができました。Comme vous le voyez, ces expressions gardent toutes un lien avec l'origine du mot monde, qui désigne l'ensemble des choses et des êtres. Mais attention, choisissez bien l'expression en fonction du contexte dans lequel vous souhaitez l'utiliser, car leur utilisation varie. ご覧の通り、これらの表現はすべての物事や存在を表す monde という単語の起源と関連しています。ただし、使用する文脈によって適切な表現が異なるので注意しましょう。Je vous encourage à bien pratiquer l'utilisation de ces expressions pour mieux saisir les nuances et enrichir votre maîtrise du français. これらの表現をしっかりと練習することで、その微妙なニュアンスをより深く理解し、フランス語の習熟度をさらに向上させることができると思います。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひEnsemble en Françaisのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。あビアント。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。YouTube でご覧いただいている方はぜひいいねとチャンネル登録をお願いいたします。番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今日は
嬉しいお知らせがあります。なんと2月24日から新しい先生がアンサンブルに加わりました。カミーユ先生です。カミーユ先生は外国語学習に深い興味と情熱を持つ先生です。フランス語を教え始めたのは今年からですが、長年の英語講師の経験を生かして、母語であるフランス語を楽しくわかりやすく教えてくれます。レッスンでは細かい前置詞の使い分けまで見逃さず、ただ答えを教えるのではなく、ヒントを出しながら生徒さん自身が考えられるように導いてくれるんです。まるでクイズを解いているような感覚で楽しみながらフランス語を身につけることができるんですよ。さらにカミーユ先生の魅力は明るく元気な雰囲気と落ち着いた安心感のバランス。文法や発音が正しく言えたときはたくさん褒めてくれるのでモチベーションも上がります。そしてカミーユ先生のレッスンはフランス語だけの説明でもわかりやすいんです。だからフランス語で考え、話す習慣をいち早く身につけたい方におすすめです。カミーユ先生のレッスンはレッスン開始の6時間前まで予約を受け付けておりますので、ちょっとフランス語を話してみたいなという方も、しっかり学びたいという方も、ぜひ一度レッスンを受けてみてください。カミーユ先生と一緒にフランス語を楽しく学びましょう。皆さんのご予約お待ちしております。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。